Dai ni lang bai anhte rau sha, San Seng ai Kasha ngu ai ga baw hta, Karai Kasang a mungga hte rau n-gun chyawm la ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hta tut nawng hpring tsup nga u ga. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, chyoi pra ai, san seng ai ngu ai asak hkrung lam, grai ahkyak ai rai, grai manu dan ai rai, Karai Kasang mung anhte na asak hkrung lam hpe galoi mung chyoi pra san seng nga ai shangun yu Karai Kasang rai. Dai ni anhte hpe shi hkye la ai na yaw shada lam mung, anhte na asak prat hkrung lam ni, Karai Kasang a man hta chyoi pra san seng nga ai lam matu rai nga. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, dai ni na ramma ni, dai ni na anhte kashu kasha ni, kaja wa nan Karai Kasang a man hta chyoi pra ai ngu ai, san seng ai ngu ai asak hkrung lam gaw, kaja wa hkawm taw nga sai. Tsawra ai nu wa ni, ramma ni, anhte yawng hkra hte myit yu ga. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta, mungga hta tsun ai gaw, Karai Kasang a kasha re ai ten, yubak hpe masat ai, yubak hpe n galaw ai. Chyoi pra san seng ai ngu nna kumla gaw mara hpe sep kawp n galaw mat ai hpe tsun ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam, gara hku ta? Mungga hta yu shaloi gaw ning nga tsun ai. Lasai 19 lang na 7, kanawn kaji 9 hta e, shabrang wa gaw shi a lam pra nga u ga, kaning rai na rai ta? Na a mungga hte maren sadi nga yang, rai na ra ai. Shabrang wa gaw da shi a lam pra nga u ga, kaning rai na rai ta? Dai ni anhte a shawng lam asak hkrung lam tsawm htap na matu pra nga u ga ngu shaloi, tsawm htap na matu gaw kaning hku di ra na ta? Gara hku rai na ta? Dai ni na ahkying aten hta e, anhte kashu kasha ni, dai ni anhte ramma ni, anhte kanu kawa ni, yawng na asak hkrung lam gaw, dai ni tsawra myit hkyet wa ai, tsawra myit kawp wa ai asak hkrung lam hta law law du taw nga ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai myit masin, Karai Kasang hpe tsawra ai lam, dai ni anhte gaw yawm wa lam hpe mu lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a kashu kasha ni a asak hkrung lam, dai ni ndai ahkying aten hta grau ai, yawng mahkra hte, dai ni ramma ni mung ramma ni, mungkan lam kaw sha pyaw lu, sha pyaw a, Karai Kasang hte tsan mat ai, nawku jawng sa na matu n kam ai rai timung, dai ni anhte kashu kasha ni, lam ntsa gaw dam taw nga ai, KTV hkan dam taw nga ai, bar hkan, tsa seng hkan, club hkan anhte kasha ni dam taw nga ai. Rai timung, dai ni anhte kanu kawa ni mung dai hte maren, anhte kashu kasha ni hpe tengman ai mungga hte lam madun na matu n myit ai. Karai Kasang a mungga hte seng na tsun wa yang, nkau shara ni hkan e, dai ni kanu kawa ni du hkra hkum prat ai ni nga ai. Dai ni gaw anhte na asak hkrung lam hpe grai nan hkrat sum shangun ai lam rai nga. Dai majaw gaw, anhte na asak prat hkrung lam shawng lam gaw pra nga na matu, san seng nga na matu, atsam sha rai nna, Karai Kasang myit ra ai hta anhte hkawm lu na matu gaw, kaning rai na rai ta, mungga gaw tsun ai. Dai hku rai na matu gaw, na a mungga hte maren sadi nga yang rai na ra ai. Anhte na asak hkrung lam hpe san seng shangun lu ai, anhte na asak hkrung lam hpe chyoi pra shangun lu ai, Karai Kasang a myit ra ai lam kaw shadu ya ai asak hkrung lam gaw, dai ni mungga hta rai nga, mungga hta rai yang, mungga hta sadi saga nga yang, rai na ra ai. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hpe dai ni mungga hta sadi saga ga. Dai ni anhte a asak hkrung, anhte hkawm ai, sa ai, myit ai, mang ai, tsun ai, shaga ai, lu ai, sha ai lam yawng mahkra gaw, kaja wa Karai Kasang a myit ra ai hta rai nga ai i? Karai Kasang shabyin ai hta rai nga ai i? Ngu hpe e, dai ni anhte mungga hte sadi saga la na matu, anhte hpe mu ai ni, Karai Kasang hpe mu na matu hta, dai ni anhte na asak hkrung lam gaw, anhte hpe mu ai ni, Karai Kasang ngu ai hpe hkrit taw nga ai. Anhte asak hkrung lam hpe mu na masha ni, myit htum taw nga ai. Hpa majaw, anhte kamsham ai ngu ai Karai Kasang a kasha rai sai nga ni na asak hkrung lam wa, dai ni mungkan ningmi ningmu hku na anhte shingdaw wa shaloi, Karai Kasang hpe n chye ai, hkrung ai Karai Kasang hpe n chye ai ngu ai, tara maigan ni ram pyi anhte asak hkrung lam n rai taw nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau n-gun jaw mi, dai ramma ni, anhte a prat hpe n jahten ga, anhte a prat hpe manu shadan ga, anhte na asak prat hkrun lam Karai Kasang jaw da ai ramma prat hta, dai ni anhte hkrum mara asak n hkrum ga, dai ni na ramma ni, majoi mi magawn mara rai, tinang a asak hkrun lam hpe manu n shadan ai ni grai nga wa sai. Kaya kahpa re ai, matsat shabat re ai, yawn hpa re ai. Dai majaw na a asak hkrun lam hpe ndai hku sha shung nga shalai kau sa. Dai ni ndai gaw anhte a prat hta Karai Kasang grai myit n pyaw ai magam bungli ni. Dai ni ga shaka dingsa gaw anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Sodom hte Gomora hpe jahten kau ai, ning re ai matsat shabat awu asin re ai magam bungli law wa ai majaw, dai ni na aten hta, ramma ni n nga, dai ni dinghku la dinghku num ni n nga, dai ni anhte kanu kawa ni n nga, anhte a prat hkrun lam hpe e, ya na mabyin masa lam kaw sha anhte n jahtum kau ga, n jahkring kau ga, dai ni anhte a shawng lam asak hkrun lam hpe mungga hte sadi sahka la ga, mungga hte sharai la ga, ndai hku tsun ai n jaw, ndai hku myit ai n jaw nga, ndai hku galaw ai Karai Kasang n ra nga, ndai hku lusha ai Karai Kasang n ra nga hpe anhte dum shai ga. Dai ni myen ga malai langai mi nga ai, သားသမီးမကောင်းရင် မိဘကောင်း, သားသမီးမကောင်းရင် မိဘကောင်း. Dai ni anhte kashu kasha ni hten za taw ai ngu gaw, dai ni nang kanu kawa wa Karai Kasang a mungga hte gade ram shadum sharin nga ai, ngu ai hta grai ahkyak ai. Dai ni dai Karai Kasang a mungga hte shadum sharin ai anhte kanu kawa ni mung, asak hkrun lam mahkra hta, dai mungga hta sadi saga let sak hkrung ra ai. Dai rai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam mahkra gaw, anhte a shawng lam mahkra gaw pra nga u ga, asan apra rai na matu, kaning rai na ta nga shaloi, mungga hta anhte sadi saga let sak hkrung na matu. Dai majaw, dai ni kaw na na asak hkrun lam hpe galai shai ga, dai ni kaw na anhte a myit mang ai lam hpe galai shai ga, dai ni ndai aten kaw na, dai ni anhte a myit sawn sumru ai lam, anhte a lusha ai lam, anhte a hkawm sa lam mahkra, mungga hte bung pre nga ai kun ngu hpe anhte sadi sahka galai shai ga. Dai ni anhte nawku jawng sa she n kam ai, KTV sa gaw grai kam ai, nawku jawng sa she n kam ai anhte tsa seng sa na grai kam ai, nawku jawng sa she n kam ai anhte hpa n re lam de hkawm sa na grai kam ai. Chyum laika hti na, chyum laika yu na she anhte n kam ai. Rai timung, hpung yu na gaw anhte grai kam ai, zatlan yu na grai kam ai. Dai ni ndai mabyin ni hpe galai shai kau saga. Ndai mabyin ni hpe anhte galai shai kau saga. Dai ni anhte nga ai ginra ni hta hpa baw law wa ai, KTV law wa ai, ba law wa ai, tsa lu tsa sha re seng law wa ai. Ndai gaw kadai ni lawm a ta? Kadai ni sa lu sa sha nga a ta? Dai ni anhte kashu kasha ni rai nga. Anhte kashu kasha na shawng lam mahkra n tsawm ma wa sai, matsat shabat rai ma wa sai. Dai majaw, dai ni ndai mungga hkam la lu ai, tsawra ai ramma manaw manang ni, nang mung na asak hkrun lam e shagrai ga, dai ni kanu kawa ni rai yang, anhte kashu kasha ni, shawng lam mahkra n hten mat u ga, shawng lam mahkra gaw asan apra rai na, Karai Kasang ra ai lam na hkawm nga lu u ga, anhte kashu kasha ni hpe aten hte mungga hte shadum sharin let, mungga hta anhte sadi sahka let sak hkrung nga ga ngu na, n-gun jaw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang na ngwipyaw hte chyeju akyu ra, mungga hkam la ai kashu kasha ni yawng a ntsa hta, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.